Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗрне илсе кай, теприне хӑвар. Шупашкарта хӑйне евӗр курав иртрӗ. Тивӗҫлӗ канура пултарулӑха аталантарма вӑхӑт. Канашри ватӑсем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Йӗпреҫре юсанӑ, Сӗнтӗрвӑрринче васкамаҫҫӗ. Халӑх фрончӗ авариллӗ ҫуртра пурӑнакансене куҫарнӑ хваттерсене тӗрӗслет. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев страхлакан компани ӗҫченӗсемпе, потребительсен кооперацийӗнче тӑрӑшакансемпе тӗл пулчӗ. Раҫҫей патшалӑх страховани компанийӗ совет тапхӑрӗнчех йӗркеленнӗ. Ҫак компани паян та Раҫҫейре пурӑнакансене тӗрлӗ енӗпе страхлать. Регионсенче 3000 ытла агентство уйрӑм уҫнӑ. Чӑваш Енре 29 уйрӑм ӗҫлет. Вӗсем 55 тӗрлӗ пулӑшупа тивӗҫтереҫҫӗ. Автомобиле страхлассинчен пуҫласа ятарлӑ промышленноҫ проекчӗсене упрасси таранччен. Компани пуҫарӑвӗпе Чӑваш Енре чи лайӑх страхлакан агентсен клубне йӗркеленӗ. Хӑйсен ӗҫне юратса тӗплӗ пурнӑҫлакан ӗҫченсене Михаил Игнатьев саламларӗ. Унта Михаил Игнатьев Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче пухӑннӑ Чӑваш потребсоюз ӗҫченӗсемпе тӗл пулчӗ. Фойене кӗнӗ-кӗменех коопераци пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ куравпа паллашма май пур. Потребительсен кооперацийӗ уйран пуҫласа лавкка таран ярӑм йӗркеленӗ. Чӗр тавара тирпейлекенсем, ял хуҫалӑх продукцине сутакансем хӑйсен ӗҫне пур енлӗн кӑтартнӑ. Тем те пур кунта. Улма-ҫырла консервӗсем, консервланӑ пахча ҫимӗҫ, салатсем, тӑварланӑ ҫимӗҫсем. Продукци вырӑнти, экологи тӗлӗшӗнчен таса пулнине пӗлнӗ май нумайӑшӗ астивсе пӑхрӗ. Чӑвашпотребсоюз суту-илӳ, производство, хатӗрлев, общество апатланӑвӗ енӗпе аталанса пырать. Ҫуллен тӗрлӗ шайри бюджета 600 миллион тенкӗ ытла хывать. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Андрей Шоклев, Республика. За заслуги в области Ҫӗнӗ Шупашкарти Химпром ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ хытӑ каяшсене тирпейлекен полигон кӗҫех ӗҫлесе каймалла. Авӑн уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ӑна уҫасшӑн. Паян Чӑваш Енри паха опытпа Киров облаҫӗнчен килнӗ делегаци паллашрӗ. Асӑннӑ полигон тӗллевӗ хытӑ каяшсене тирпейлесси тата вӗсене сиенсӗрлетесси. Вӑл тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкар тата Шупашкарпа Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчи ҫӳп-ҫапа йышӑнӗ. 32 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вырнаҫнӑ полигон ҫулталӑкне 200 пин тонна каяша тирпейлеме пултарӗ. Чи пӗлтерӗшли, ҫӳп-ҫапӑн пысӑк пайне тепӗр хут производствӑна ярӗҫ. Ҫак проекта хута яма патшалӑх хыснинчен 600 миллион тенкӗ ытла, каяшсене тирпейлесси коммерциллӗ организаци 850 миллион тенкӗ хывнӑ. Асӑннӑ учрежденин концесси килӗшӗвӗпе 1 миллиард та 400 миллион тенкӗ уйӑрмалла. Ӑна вӑл вӑрах вӑхӑтран ҫынсем ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн тӳлекен укҫаран тавӑрӗ. Ҫитес ҫулсенче Киров облаҫӗнче те ҫакнашкал проект пурнӑҫа кӗртесшӗн. Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫакансене хваттерпе тивӗҫтернӗ чухне муниципалитетсенче йӗркене пӑснине палӑртнӑ. Йӗпреҫре, Сӗнтӗрвӑрринче халӑх фрончӗ ҫине-ҫинех ҫитменлӗхсем тупнӑ. Коммуналлӑ тытӑмра ӗҫлекенсем ку ҫурта хӑйсен балансӗ ҫине лартма васкамаҫҫӗ. Картишре чечек лартассине, ҫӳп-ҫап вӑхӑтра тӑкассине ҫак хваттерсенче пурӑнакансен хӑйсен татса пама тивет. Йӗпреҫ поселок администрацийӗ ҫӗнӗ ҫурта пӑхса тӑракан компание палӑртма шантарать. Раҫҫей халӑх фрончӗ утӑ уйӑхӗнче кунта килсен ҫумӑр шывӗ путвала юхса кӗни пирки асӑрхаттарнӑ. Ҫуртра пурӑнакансем час-часах ҫутӑ сӳннине палӑртнӑ, кантӑкран ҫил вӗрнӗ. Ку кооперативный 26-мӗш ҫулта пин вӗрешев вӑхӑта паман пулнӑ. Потом подъездра стяжка пулнӑ урайӗнче. Вот ҫав ӗҫсене ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра туса пӗтернӗ, сӑрланӑ коридорӗсене, вӗрешев панӑ. Потом подстанци пин вӑхӑтлӑх схемӑпа ӗҫленӗ электричество. Халь постоянный схемӑпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Мӗнле йӑнӑшсем пулнӑ ӗнтӗ, туса пӗтермен ӗҫӗсем. Паянхи куна вӗсене пурне те туса пӗтернӗ. Сӗнтӗрвӑрринчи 2006 ҫулта ҫӗкленнӗ ҫурта та авариллӗ тесе йышӑннӑ. Тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерсен унта ҫынсене пурӑнма куҫарнӑ. Анчах та ҫак проекта пурнӑҫлакансем ӗҫе ҫиелтен тунӑ теҫҫӗ администраци ӗҫченӗсем. Мачча плитисене те кукӑр хунӑ, картлашкасене цементпа ҫыпӑҫтарман, подъездра ӑшӑ пӑрӑхӗ лартман. Кухньӑсем, туалетсем пулман, пӗтӗмпех комнатӑра пулнӑ. Вӑл ҫак ҫурт вӑл совхозӑн пулнӑ, совхоз Марпасадский хӑй вӑхӑтра. Нимӗнле услови те пулман. Халь. Кунта хваттерсем эконом-класса тетпӗр ӗнтӗ, вырӑсла каласан. Кунта туалетсем пур, ваннӑйсем пур, спальный комнатӑсем, залсем. Кунта пурӑнма питӗ лайӑх тесе шутлатпӑр. Ҫак ҫурт тата ытти ҫуртсем те вырӑнти котельнӑйӗнчен, муниципальнӑй котельнӑйӗнчен ӑшӑ илсе пурӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра ҫак ҫуртсене индивидуальное отопление туса панӑ. Кашни хваттер хӑйӗн котел пур, вӗсем хӑйсене хӑйсем ӑштаҫҫӗ. Ну, малтан вӗсем питӗ япӑх тӳленӗ ҫав коммунальнӑй услугисене ӗнтӗ. Ӑшӑшӑн 800 000 ытла ҫак ҫурта ериччен вӗсен пулса. Ҫак укҫана пурте татса паман халь. Ҫитменлӗхсене пӑхмасӑр Долговсен ҫемйи баракран ҫӗнӗ хваттере куҫма пултарнӑшӑн савӑнать. Вӗри пур, ӑшӑ, ну, свет есть, ҫут та пур. Пурӑнма пулать. Ват ҫынна питӗ лайӑх те пулать бабушка ман мама пурӑнать. Питӗ лайӑх пурӑнма ӑна кунта. Чем баракра пурӑниччен, конечно. Ҫак хваттерте пурӑнакансем палӑртнӑ ҫитменлӗхсене подрядчик вӑхӑтра пӗтермесен Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри хастарӗсем прокуратурӑна ҫӑхав ҫырасшӑн. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика. Шупашкарӑн тӗп урамӗсенче авӑнӑн 11-мӗшӗччен вӗри шыв чарнӑ. Ҫакӑ ӑшӑ шыв пӑрӑхӗсене юсанипе ҫыхӑннӑ. Вӗри шыва Гайдар, Декабристсен, Зоя Яковлева, Калинин, Комбинатская, Патрис Лумумба, Андриян Николаев текстильщиксен, Иван Франко энергетиксен, учительсен урамӗсенче тата ҫамрӑксен Якимовски тӑкӑрлӑкӗсенче чарнӑ. Юсав ӗҫӗсем пынӑ вӑхӑтра Николаевпа Октябре алӑ ҫул урамӗсем хӗресленнӗ вырӑнта ӑшӑ шыв камеринче секциллӗ хупмалли приборсем вырнаҫтарӗҫ. Ҫавна май малашне хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленнӗ чухне ӑшӑ шыва сахалрах вӑхӑта чарӗҫ. 64 ҫухрӑм пӑрӑха тӗрӗслӗҫ. Ҫак шыв сечӗсене аварисӗр ӗҫлеме май парӗ. Йытӑ – этем тусӗ, теҫҫӗ халӑхра. Анчах килсӗр ҫапкаланса ҫӳрекен анчӑкран хур курасси те часах. Шупашкарти Кӑкшӑм тӑкӑрлӑкӗнчи пӗр хуҫалӑх чӑххисене йытӑсем тапӑнса тӗп тунӑ. Ивановсен картишӗнче вӑрҫӑ пулнӑ тейӗн. Хуҫисем урнӑ анчӑксене пула пысӑк тӑкак тӳснӗ. 40-е яхӑн чӑхха пӑвса пӑрахнӑ. Йытӑсем кроликсен клеткисене те тӗкӗнмесӗр хӑварман. Кӗтмен хӑнасем ҫурт территорине ирхине ирех килсе кӗнӗ. Хуҫисем шӑв-шава пула вӑраннӑ пулин те кайӑксене ҫӑлайман. Светлана Иванова пӗлтернӗ тӑрӑх, унӑн хӗрӗ пӳлӗм чӳречинчен пысӑк йытӑсем чӑхсене ҫуйхаштарнине асӑрханӑ. Хуҫи вӗсене чарма картишне чупса тухнӑ, анчӑксем тарнӑ. Ҫапкаланчӑк чӗрчунсем ку урамра час-часах ҫӳреҫҫӗ. Ытти ҫуртсенче вӗсене йытӑсем пурри хӑратнӑ. Ку урамра пурӑнакансем йытӑсем ҫынсене тапӑнасран та шикленеҫҫӗ. Вӗсем ача-пӑча лаптӑкӗсенче те ҫӳреме пултараҫҫӗ. Малтан килсӗр йытӑсене ятарлӑ автохуҫалӑх тытнӑ, халӗ ку ӗҫпе никам та аппаланмасть. Хула бюджетӗнчен вӗсене тытма укҫа та хывман. Тепӗр ҫул уйӑрасси те иккӗленӳллӗ. Хула администрацийӗнче кун пирки комментари пама тӑхтаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Ҫак кунсенче Канаш хулинчи культура ҫуртӗнче аслӑ ҫулсенчи ҫынсен пултарулӑхӗн «Чун юрлать» фестивалӗ иртрӗ. Концерта республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев та хак пачӗ. Йӑлана кӗнӗ мероприяти хальхинче «Чӑваш Енӗм. Савнӑ тӑван килӗм» девизпа ҫиччӗмӗш хут иртрӗ. Фестивалӗн тӗллевӗ – чӑваш халӑх юрри-ташшине упраса хӑварасси тата аталантарасси. Кунта хутшӑнакансем тивӗҫлӗ канура пулин те алӑ усса ларасшӑн мар. Типтерлӗ те вашаватлӑскерсем хӑйсен сассипе куракансене тыткӑнлаҫҫӗ. Михаил Игнатьев пуҫаруллӑ та сатур юрӑ-ташӑ ӑстисен пултарулӑхне пысӑк хак пачӗ. Ҫакӑн пек мероприятисем ҫынсене тӑван ҫӗршыва ытларах хисеплеме, тӑван ҫӗре юратма хистеҫҫӗ терӗ. Тав сӑмахӗ каласшӑн, кам ҫакна йӗркеленӗ ҫак ҫиччӗмӗш фестивале? Артистсем те питӗ маттур, эсир те питӗ маттур, пултаруллӑ, ырӑ ӗҫсем хӑвӑр ӗҫре тунӑ. Шанса тӑратӑп, малалла Канаш хулинче те, Канаш районӗнче те тата. нумай-нумай ырӑ ӗҫсем тӑвасса. Ҫавӑнпа та хам енчен чӗререн тав тӑвасшӑн. Кун пек лару-тӑрура хӑнасем те пӗр вырӑнта ларса тӑраймарӗҫ. Вадим Николаев сенатор сцена ҫине хӑпарса аллине купӑс тытрӗ. Эс мана юратнӑ, эс мана юратнӑ, панасна мана тӑванне. Раиса Андриянова Канашри ытти ватӑсен йышӗнче ветеран удостоверенине тивӗҫрӗ. Канашри медицина училищине пӗтернӗскер 30 ҫул ытла районти больницӑра тӑрӑшнӑ. Хӑрушши те пулнӑ, лайӑххи те пулнӑ, йывӑрри те пулнӑ, ҫӑмӑлли те пулнӑ пуль. Эпӗ приемный покойӗнче 34 ҫул ӗҫленӗ. Суткапа ӗҫленӗ. Сутка хушшинче унта тем тӗрлӗ районтан тем тӗрлӗ чирлӗ ҫынсене те илсе пынӑ, аманнисене те, чирлисене те илсе пынӑ. Пире Михаил Игнатьев хисеплесе удостоверенисем пачӗ. Уншӑн питӗ кӑмӑллӑ ӗҫлени усӑллӑ пулнӑ пуль тесе шутлатӑм. Фестивале хутшӑнакансем чун хавалӗпе те, сывлӑхӗпе те паттӑр. Уявра ҫакна вӗсем тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Икӗ хут Совет Союзӗн Геройӗ, авиаци генерал-майорӗ Андриян Николаев космонавт-летчик ҫуралнӑранпа 86 ҫул ҫитет. Мухтавлӑ ентешӗмӗре сума суса паян республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен библиотекинче тӗлпулу иртрӗ. Шупашкарти Андриян Николаев ячӗпе хисепленекен вуннӑмӗш шкулта вӗренекенсем космонавт пирки нумай пӗлеҫҫӗ пулсан та унӑн пурнӑҫӗпе ӗҫ-хӗлне тӗпчеме чарӑнмаҫҫӗ. Хальхинче чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗн ҫуралнӑ кунне халалласа ирттернӗ уявра вӗсем Чӑваш Республикин космонавтикин ветерансен канашӗн председателӗпе Евгений Южалинпа тӗл пулчӗҫ. Ентешӗмӗрпе ӗҫленӗскер Андриян Григорьевичпа ҫыхӑннӑ чылай саманта аса илсе каласа пачӗ. Чӑваш кӑйкӑрӗн уҫлӑхалла выртнӑ ҫулӗ такӑр пулманнине Евгений Николаевич илсе килнӗ сӑнӳкерчӗксем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртессишӗн сахал мар вӑй хума тивнӗ космонавтӑн. Андриян Николаевӑн мухтавлӑ ӗҫӗ-хӗлӗ нихӑҫан та манӑҫмӗ. Ӑна малалла тӑсакансем ӳссех пыраҫҫӗ. Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта вӗренекенсем Андриян Николаевӑн ҫутӑ сӑнарӗ вӗсене пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйлама пулӑшассине, унӑн тӗслӗхӗпе хавхаланса Раҫҫей юрӑхлӑ ҫынсем пулма тӑрӑшнине пӗлтерчӗҫ. 2004 ҫулта пирӗн шкулта ҫамрӑк космонавтсен отрячӗ йӗркеленнӗ. Ҫак отряд космоспа ҫыхӑннӑ ӑмӑртусене, конкурссене хутшӑнать, малти вырӑнсене йышӑнать. Пиллӗкмӗш сентябрьте кашни ҫул шкулти ачасем ун ҫуралнӑ ялне кайса ҫӳреҫҫӗ. Андриян Григорьев ятне асра тытатпӑр, ун пек пулма тӑрӑшатпӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Паян республика лапамӗнче фотокурав ӗҫлерӗ. Ӑна хула администрацийӗ тата волонтерсем йӗркеленӗ. Хулара иртнӗ мероприятисенчи чи ҫутӑ самантсене тепӗр хут курма май пулчӗ. Ку кӑна мар, сӑн ӳкерчӗксене илсе кайма та юрать. Сӑнӳкерчӗксене кӗпе-йӗм типӗтмелли кантра ҫине ҫакса хунӑ. Унта тӗп хулара иртнӗ уявсенчи чи савӑнӑҫлӑ самантсене сӑнласа панӑ. Паллах, ӑнсӑртран тунӑ кадрсем те пур. Вӗсем чи интереслисем. Хӑш-пӗр фотосем вара хула историне кӗрсе юлнӑ. Питӗ хитре фотографисем мана питӗ килӗшет. Вообще хитре, профессионально, ну лайӑх тунӑ, конечно. Вот эсир калатӑр, фотографи илме пултаратӑр тесе. Эп даже выбирать не могу, хӑшне илмелле. Пӗри тепринчен лайӑхрах. Фотосене типӗтни хӑйне евӗрлӗ курав паян тӗрлӗ ҫӗршыва пӗрлештерет. Кашниех кантра ҫинчи сӑнӳкерчӗке илсе ун вырӑнне хӑйӗнне хӑварма пултарать. Фото хыҫне салам сӑмахӗсене тата автор адресне ҫырма юрать. Шупашкар администрацийӗ акцие тӑтӑшах ирттерме палӑртать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Александр Петров. Историе уйрӑм ҫынсем ҫыраҫҫӗ. Анатолий Силов шучӗпе шӑпах ҫӗршыв ертӳҫисен, халӑх хастаррисен портречӗсем тӑрӑх ку е вӑл вӑхӑта хак пама пулать. Ыран ӳнер музейӗнче Анатолий Силовӑн «Ҫынсемпе турӑсем» куравӗ уҫӑлать. Анатолий Силов шучӗпе живопиҫре кашни вӑхӑтӑн хӑйӗн жанрӗ пур. Калӑпӑр, хӑй вӑхӑтӗнче ахаль ҫынсене сӑнлама тӑрӑшнӑ пулсан паян ҫӗршыв тата республика пуҫлӑхӗсене сӑнлани вырӑнлӑ. Мӗншӗн тесен халӑх пурнӑҫӗнче политика питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Ҫӗршывсем хушшинчи хутшӑну нихҫанхинчен витӗмлӗ. Унсӑр пуҫне Анатолий Силов юлашки вӑхӑтра халапсемпе тата мифсемпе кӑсӑкланнине те палӑртать. Ку та ун картинисене витӗм кӳрет паллах. Геройсем хушшинче философсем, ҫар ҫыннисем, ӑсчахсем. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.